Ti senîn î? Ti senîn a? Ez weş a. Baş a. Hol a. Rind a. Sen nasılsın? Ben iyiyim. Ez weş a. Baş a. Hol a. Rind a. Ti weş î? Baş î? Hol î? Rind î? Ti weş a? Baş a? Hol a? Rind a? O weş o. Baş o. Hol o. Rind o. A weş a. Baş a. Hol a. Rind a. Ma weş ê. Baş ê. Hol ê. Rind ê. Şima weş ê? Baş ê? Hol ê? Rind ê? Ê weş ê. Baş ê? Hol ê? Rind ê?